Haringkat bat ki umat basngusi tang penkut no Ronaldo ya kejingele kai FIFA World Cup na kabanta kari Portugal. Klam urlang kejing temu jung Ronaldo bat kum ju uru kifan kejung ba unra ya ka FIFA World Cup jong usnam arajar alpun Rio. Kejingele kai World Cup kejonga kalau kut no Henry na kabanta kejingya denti jonga bat ka Portugal kan dang simpor katu katne bangan dang perkat namar ngam kwa ban sim ya kanu karai hakum kani kapor laong u Cristiano Ronaldo haringkat bat ki umat penkut no Ronaldo ya kejingile kai jong bat kari Portugal hadin bakari jong kelasya rem no bat kari Spain da iway lanot Ronaldo udah player bekansai jong kari Portugal. Ubalayo ban mi badan na kabanta kari Portugal hakin riu teli ki World Cup. Bad hakin ikin riu teli ki World Cup. Ronaldo ulayo ban mi badan kumba ar penyew teli ki jingelek kai. Bad hakin iki ar penyew teli ki jingelek kai. Ronaldo ulayo ban tap cut way goal na kabanta kari Portugal. Hakine kin riu teli ki World Cup Ronaldo haus nam arajan riu lami badan riu sin kinti bat ulayo ban tap sigol bat penlong ru ya kari Portugal ban yo ya kajaka kabasau kumju ru haus nam arajar sipau Ronaldo ulami badan kabasau sin kinti bat ulayo ban tap sigol bat hakane kasnam kari Portugal kapoi tang hakarau kabakat riu nang ta haus nam arajar khatsau Ronaldo ulami madan kebalai sin kenti pat ulayo ban tap sigol bat hakane kapor kari Portugal kalakut no tang haka group stage nang ta haus nam arajar khatpra Ronaldo ulami madan kemasau sin kenti bat ulayo ban tap sau gol bat hakane kapor kari Portugal kalasya rem no tang haka rau kabakan rio haus nam arajar ar Ronaldo ulayo ban mi badan kemasan sin kenti bat ulayo ban tap sigol bat hakane kapor kari Portugal kalakut no tang haka quarter final bat mentau nam arajar ar pun rio Ronaldo ulami badan kemasau sin kenti bat ulayo ban tap tang lai gol bat hakane kasnam ru kari Portugal kalakut no tang haka rau kebakan rio bat kanai kejing syarem kejong kari Portugal kadai kasin kapu kedu na kabanta Ronaldo banyalek kai haka FIFA World Cup na kabanta jong kari Portugal keblai sibun ya gitu baju kersan inga